Iam mihi deterior canis aspergitur aetās, iamque meōs vultūs rūga senīlis arat. Iam vigor et quassō languent in corpore vīrēs, nec iuvenī lūsūs quī placuēre iuvant. Nec, sī mē subitō videās agnōscere possīs, aetātis facta est tanta ruīna meae. Cōnfiteor facere hoc annōs, sed et altera causa est anxietās animī continuusque labor. Nam mea per longōs sī quis mala dīgerat annōs, crēde mihi, Pyliō Nestore maior erō. Cernis ut in dūrīs, et quid pove firmius, arvīs fortia taurōrum corpora frangat opus. Quae numquam vacuō solita est cessāre novālī, frūctibus assiduīs lassa senēscit humus. Occidet at circīs sī quis certāmina semper nōn intermissīs cursibus ībit equus. Firma sit illa licet, solvētur in aequore nāvis, quae numquam liquidīs sicca carēbit aquīs. Mē quoque dēbilitat seriēs inmēnsa malōrum, ante meum tempus cōgit et esse senem. Ōtia corpus alunt, animus quoque pāscitur illīs, inmodicus contrā carpit utrumque labor. Aspice in hās partīs quod vēnerit Aesone nātus, quam laudās Hēra posteritāte ferat. At labor illīus nostrō leviorque minorque est, sī modo nōn vērum nōmina magna premunt. Ille est in pontum Peliā mittente profectus, quī vix Thessaliae fīne timendus erat. Caesaris īra mihi nocuit, quem sōlis ab ortū, sōlis ad occāsūs utraque terra tremit. Iūnctior Haemonia est pontō quam Rōmā sinistrō, et brevius quam nōs ille perēgit iter. Ille habuit comitēs prīmōs tellūris Achīvae, at nostram cūnctī dēstituēre fugam. Nōs fragilī lignō vastum sulcāvimus aequor, quae tulit Aesonidēn, dēnsa carīna fuit. Nec mihi Thīphyus erat rēctor, nec Agēnore nātus, quās fugerem docuit quās sequererque viās. Illum tūtāta est cum Pallade rēgia Iūnō, dēfendēre meum nūmina nūlla caput. Illum fūrtīvae iūvēre Cupīdinis artēs, quās ā mē vellem nōn didicisset amor. Ille domum rediit, nōs hīs moriēmur in arvīs, perstiterit laesi, si gravis ira dei. Durius est igitur nostrum, fidissima coniunx, illo quod subit Aesone natus opus. Te quoque quam iuvenem discedens urbe reliqui, credibile est nostris insenuisse malis. O ego di faciam talem te cernere possim, claraque mutatis oscula ferre comis, amplectique meis corpus non pingue lacertis, et gracilem hoc fecit dicere cura mei. Et narrare meos flenti flens ipse labores, sperato numquam conloquioque frui. Duraque Caesaribus cum coniuge Caesare digna, dis veris memori debita ferre manu. Memnonis hanc utinam lenito principe mater, quam primum roseo provocet ore diem. Ille tuos quondam non ultimus inter amicos, ut sua verba legas, maxime Naso rogat. In quibus ingenium desistere quaerere nostrum, nescius exilii ne videare mei. Cernis ut ignavum corrumpant otia corpus, ut capiant vitium, ni moveantur aquae. Et mihi si quis erat ducendi carminis usus, deficit estque minor factus inerte situ. Haec quoque quae legitis, si quid mihi maxime credis, scribimus invita vixque coacta manu. Non libet in talis animum contendere curas, nec venit ad duros Musa vocata Getas. Ut tamen ipse vides luctor deducere versum, sed non fit fato mollior ille meo. Cum religo scripsisse pudet, quia plurima cerno, me quoque qui feci iudice digna lini. Nec tamen emendo labor hic quam scribere maior, mensque pati durum sustinet aegra nihil. Scilicet incipiam lima mordacius uti, et sub iudicium singula verba vocem. Torquet enim fortuna parum, nisi lixus in Hebrum confluat et frondis Alpibus addat atho. Parcendum est animo miserabile vulnus habenti. Subducunt honori colla perusta boves. At, puto, fructus adest iustissima causa laborum et sata cum multo faenore reddit ager. Tempus ad hoc nobis repetas licet omnia nullum profuit atque utinam non nocuisset opus. Cur igitur scribam miraris? Miror et ipse, et tecum quaero saepeque et inde petam. An populus vere sanos negat esse poetas sumque fidis huius maxima vocis ego? Qui sterilis totiens cum sim deceptus ab arbo, damnosa persto condere semine humo. Scilicet est cupidus studiorum quisque suorum tempus et adsueta ponere in arte iuvat. Saucius eiuerat pugnam gladiator et idem inmemor antiqui vulneris arma capit. Nil sibi cum pelagi dicit fore naufragus undis et ducit remos quamodo navit aqua. Sic ego constanter studium non utile servo et repeto nolem quas coluisse deas. Quid potius faciam? Non sum qui segnia ducam otia, mors nobis tempus habetur iners. Nec iuvat in lucem nimio marcescere vino, nec tenet incertas alia blanda manus. Cum dedimus somno, quas corpus postulat horas, quo ponam vigilans tempora longa modo? Moris an oblitus patrii contendere discam Sarmaticos arcus et rara arte loci? Hoc quoque me studium prohibent adsumere vires, mensque magis gracili corpore nostra valet. Cum bene quaesieris quid agam, magis utile nihil est artibus his, quae nihil utilitatis habent. Consequor ex illis casus oblivia nostri. Hanc messem satis est simia reddit humus. Gloria vos acuat, vos ut recitata probentur carmina Pieriis invigilate choris. Quod venit ex facili satis est componere nobis, et nimis intenti causa laboris abest. Cur ego sollicita poliam mea carmina cura? An verear ne non approbet illa getes? Forsitan audacter faciam, sed glorior istrum ingenio nullum maius habere meo. Hoc ubi vivendum est, satis est si consequor arvo inter inhumanos esse poeta getas. Quo mi diversum fama contendere in orbem, quem fortuna dedit, Roma sit ille locus. Hoc mea contenta est infelix Musa theatro, sic merui magni, sic voluere dei. Nec reor hinc istuc nostris iter esse libellis, quo Boreas pinna deficiente venit. Dividimur caelo, quaeque est procul urbe Quirini, aspicit hirsutos comminus ursa getas. Per tantum terrae, tota quas vix credere possum indicium studii transiluisse mei. Finge legi quodque est mirabile, finge placere. Auctorem certe res iuvat ista nihil. Quid tibi si calidae prosit laudare Sirenae, aut ubi Taprobanin indica tingit aqua? Altius ire libet, si te distantia longe Pleiadum laudent signa, quid inde feras? Sed neque pervenio scriptis mediocribus istuc, famaque cum domino fugit ab urbe suo. Vosque quibus peri tum cum mea fama sepulta est, nunc quoque de nostra morte tacere reor.